Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Perkenalkan, nama saya Gilang Agus Saputra, umur saya 19 tahun. Saat ini saya tinggal di Bogor dan saya sedang menduduki di bangku perkuliahan semester 3 jurusan manajemen Universitas Pakuan Bogor. Saya merupakan anak kedua dari dua bersaudara dan saya adalah seorang yang aktif mengikuti kegiatan yang berhubungan dengan hobi saya, baik offline maupun online. Terima kasih. Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Terdapat dua faktor yang menjadi kekuatan bagi saya. Yang pertama terdapat dari keluarga. Saya selalu disupport dari keluarga saya tentang keputusan yang saya ambil dengan memberi pengarahan dan pengajaran yang menjadikan saya menjadi pribadi yang berani akan mengambil suatu keputusan. Yang kedua dari diri saya sendiri. Saya merupakan seorang yang memiliki rasa keingintahuan yang tinggi dan cukup dapat berkomunikasi dengan banyak orang dengan baik. Dan rasa percaya diri ini yang menjadikan saya menjadi pribadi yang baik, bahkan kuat. Saya merupakan seseorang yang tidak takut akan kegagalan, berani mengambil keputusan. Itu yang menjadi penyebab bahwa keluarga sangat membantu. Dan saya juga merupakan seorang yang gigih dan mempunyai kreativitas serta dapat mengefisienkan waktu. Terima kasih. Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Setiap orang mempunyai kelebihan dan kekurangan masing-masing. Kekurangan saya adalah saya kurang beradaptasi dalam berbagai hal. Akan tetapi itu semua dapat saya tanggulangi dengan cara saya mengikuti kegiatan-kegiatan yang berhubungan dengan hobi saya. Dengan begitu, adaptasi saya terhadap orang banyak maupun orang lain dan sekitarnya, saya bisa cepat dan mampu dapat menanggapi apa yang ada di sekeliling saya. Terima kasih. Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Saya memperkenalkan diri tentang apa yang saya fokuskan saat ini, menambah dan mempertajam pengetahuan saya di bidang yang saat ini saya tempuh, mengurangi kelemahan saya, mempertahankan kekuatan saya. Dengan begitu, dalam 5 tahun ke depan, saya akan berada di dalam pekerjaan strategis di mana saya bisa membangun karir dengan baik. Dengan apa yang sudah saya rencanakan dan apa yang saya punya tentang pengetahuan saya. Terima kasih. Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Seperti yang sudah saya jelaskan sebelumnya, saya merupakan seorang dengan pribadi dengan rasa keingintahuan yang tinggi akan suatu hal. Dengan begitu, saya dapat mengembangkan pengetahuan dan saya juga merupakan pribadi dengan tidak takut kegagalan. Dengan begitu, saya berani mencoba hal-hal baru yang dapat mengupgrade diri saya, bahkan pengetahuan saya lebih dalam. Terima kasih. Baik, izin menjawab dan memberi tanggapan. Gaji yang saya harapkan di bidang yang saya ingin tempuh adalah 4,5 juta sampai 7 juta. Dengan pengetahuan dan potensi saya mampu dapat mencapai target yang perusahaan inginkan. Jika ingin berbincang lebih lanjut, saya berkenan, Bu. Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Perusahaan ini merupakan salah satu perusahaan terbaik dengan pegawai-pegawainya yang dapat bekerja dengan baik. Alasan saya memilih perusahaan ini karena perusahaan ini sangat cocok untuk saya mengupgrade diri saya dengan baik. Di bidang yang saya lamar saat ini merupakan pekerjaan yang sangat cocok dengan kekuatan saya. Dengan begitu, saya mampu bekerja di perusahaan ini dengan maksimal. Terima kasih. Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Menurut saya merupakan seorang yang cukup mumpuni untuk pekerjaan ini. Dengan kemampuan saya yang berani mengambil keputusan dan mampu berkomunikasi dengan baik, dengan pengetahuan yang saya dapat, saya mampu bekerja di bidang yang saya lamar saat ini dengan sangat baik. Dengan begitu, saya mampu bekerja sesuai target yang perusahaan inginkan. Terima kasih. Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Saya bersedia akan pekerjaan lembur yang nantinya akan saya hadapi. Akan tetapi, saya juga tidak mengabaikan pekerjaan produktif atau jam produktif yang saya biasa kerjakan. Terima kasih. Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Izin menjawab, Bu. Apa yang menjadi faktor penghambat tentang perusahaan dan apa yang karyawan dapat kerjakan untuk dapat mencapai target yang diinginkan? Terima kasih.
kasih.